We will gonna see a victory today because of our unfailing God. Heavenly Father, our gracious God, Lord, you see the giants that we are all facing today. Thank you that you are good enough, wise enough, and big enough to conquer all of them. Thank you for your Holy Spirit that offers us comfort and peace in times of tribulations. And today, Father God, we declare, once again remind us that you made us to become your giant slayers. Have your way. Speak to your servant, O God. Speak to each hearts. Bring back the confidence and the lost hope in all of us. In Jesus' name, amen. Happy Sunday, SFCA! Aw, nagbibinata. Second Sunday na han October, hano? Tama ba? Yes, happy October ha aton ngatanan. Merry Christmas! May greet na nimo sapit. Merry Christmas! Merry Christmas! Happy 2024. Kalalaksi han panahon, hano? So, I know that all of us, familiar na kita han aton passage. Hi! Hello. So I know all of us, familiar kita han aton passage yana nga adlaw, han aton story nga pag-iristoryahan. Pero I know that the message of the Lord is new every day. Tama ba? Yes. So I will talk about the story of David and Goliath. So, hin-o an mga David didi ha SFCA? Pakita na kon mga kamot. Amen la, kamot. An mga kuan, Goliath na la. Yung mga Goliath didi. Ay, Kuya Chan Chan, nag-hands up. Niyan ka la. Balitaw. So, giants reminds us how small and helpless we are. Tama ba? Yes. So, syempre, an giants, diri la ito ha story ni David and Goliath. Hi Goliath an giant dida ha story. Pero ha aton life bugto, we all encounter different giants ha aton life. Tama? Pwede hiya problems, pwede hiya specific nga tawo, pwede hiya imo job, pwede hiya bisan hin-o or ano ha imo life. And giants, again, reminds us how small and helpless we are. Kasi every time nakikita naton hira, nako-compare naton kung gaano kita kaguti. Tama ba? Pero yana nga aga bugto, iibahon iton naton. Huwag mong mamaliitin ang inyong mga sarili. Bugto, on our own, we can't beat them. Tama man gud talaga, when you try to compare yourself with your giants, diri ka talaga magdadaog. That's the reality. We can't beat them. And the safer bet is to run. Madalagan, matago, or ano pa man imo ginhimo. Di ba? Common na hide kita, common na dalagan kita. And it's easier to give up and give in before we get hurt because winning is impossible. Bugto, an akon po theme yana nga aga is entitled, When Faith Takes Over. Found 1 Samuel chapter 7, verses 37 to 50. Kun ada na kamo, dudungan po kita pagbasa. I'll be reading from the New International Version. Verse 37, "The Lord who rescued me from the paw of the lion and the paw of the bear will rescue me from the hand of this Philistine." Saul said to David, "Go, and the Lord be with you." Then Saul dressed David in his own tunic. He put a coat of armor on him and a bronze helmet on his head. David fastened on his sword over the tunic and tried walking around because he was not used to them. "I cannot go in this," he said to Saul, "because I am not used to them." So he took them off. Then he took his staff in his hand, chose five smooth stones from the stream, put them in the pouch of his shepherd's bag, and with a sling in his hand approached the Philistine. Meanwhile, the Philistine, with his shield bearer in front of him, kept coming closer to David. He looked David over and saw that he was little more than a boy, glowing with health and handsome, and he despised him. He said to David, "Am I a dog that you come at me with sticks?" And the Philistine cursed David by his gods. "Come here," he said, "and I'll give your flesh to the birds and the wild animals." David said to the Philistine, "You come against me with sword and spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defied. This day the Lord will deliver you into my hands, and I'll strike you down and cut off your head. This very day I will give the carcasses of the Philistine army to the birds and the wild animals, and the whole world will know that there is a God in Israel. All those gathered here will know that it is not by sword or spear that the Lord saves, for the battle is the Lord's, and he will give all of you into our hands." As the Philistine moved closer to attack him, David ran quickly toward the battle line to meet him. Reaching into his bag and taking out a stone, he slung it and struck the Philistine on the forehead. The stone sunk in his forehead, and he fell face down on the ground. So David triumphed over the Philistine with a sling and a stone. Without a sword in his hand, he struck down the Philistine and killed him. May the Lord bless the reading of his word. Okay. So, diri ko na bibilingan an video, so, sagdi na la. Balitaw, hin-o didi an may mga classmates, bugto, kapitbahay, kilala nga mga PWD? Person with disabilities. May-ada daw, let me see the hands. Na may kilala po nga may PWDs. May-ada. So let me share this video to you before we start our message. Okay. So, kun physical hano an aton kikitaon, we know that the PWDs, they are limited. Like Nick Vujicic, like Bethany Hamilton, mga examples la ito bugto na they have physical disabilities. Pwede, physical disability na pag-anak mo, ada na talaga ha imo, like Nick Vujicic. But like Bethany Hamilton, may-ada gihapon mga PWDs naton nga na because of accidents, naputol an ira kamot, an ira tiil, or whatever it is. And our society is not that good ha ira. Kasi we put them in a box. So, these people, hano, like Nick Vujicic and Bethany Hamilton in this video, will inspire us na kun hira ngani bugto, they are seeing something. They are seeing something nga ira sarili nga kaya ma-offer hini nga society, how much more kita nga buo kita. Bugto, it's not tanan na imo nakikita ha imo sarili, diri la tubtob dida. And these people, like the PWDs na makikita naton, do not put them in a box. Kasi an ira strength, bangin mapahiya ka ha ira. So, kun hin-o pa lugod an limitado bugto, hira pa lugod an sugad ka eager nga ipakita kun ano an ira kaya. So, I hope this message for today inspires us that never allow yourself or never limit yourself to what God can do in your life. Because again, we have a limitless God. So from a human perspective, bugto, just a short background han aton passage. We know that Goliath, usa hiya nga giant ha Philistine army. Kumbaga, hiya an secret weapon nira. So, kung makikita niyo ha mga ligid, hano, ha battle before, may-ada tinatawag nga battle line. Iton nga mga tawo nga adto ha gilid, may-ada ito didto Philistines and the Israelites. So, may-ada battle line. So, imagine for 40 days, han Philistines ngan hi Goliath, pirmi nira gin-aatake or gintitreat an mga Israelites nga makig-away ha ira. And then, again, an ira secret weapon ha Philistines, hi Goliath. So, for 40 days bugto, an mga Israelites, kapag nakita na ngani nira ha battle line han Philistines nga aada na hi Goliath, napipirdi na hira. Diri na hira gusto makig-ato. Nabalik hira. So, sugad ito bugto an ira perspective ha mga Philistines, especially kan Goliath. Giants reminds them or allows them na kitaon nga guti hira. Now, Goliath was quite a man. Tawo ba hi Goliath? Yes. Hataas hiya bugto. He stood over 9 feet tall. Possible mga tika 10 feet na it iya kahitaas. His armor weigh 125 pounds. Karuyag sidngon, mga 2 ka kilo nga bugas. Sobra pa. Di ba? 50 kilos man it bugas. And the tip of his spear alone weigh 15 pounds. So, imagine na gad la hi Goliath. Hataas na hiya, dako pa hiya, may-ada pa hiya armor nga mabug-at duro, tapos makaharadlok hiya. Di ba hi David an pag-describe kanina, kuan hiya, pretty boy. Hi Goliath, makaharadlok na hiya physically, pati pa ha iya features, makaharadlok talaga hiya. So, Goliath bugto, actually was a single problem. But he threatened to undo the entire nation of Israel. Siyempre, pag makadto na ngani hira ha battle line an Philistines and the Israelites, nagti-threat na hira kada usa nga mag-aato na hira. Pero every time an Philistines, igagawas nira hi Goliath, napipirdi an Israelites. So, Goliath was a single problem. Pero because of fear bugto, napipirdi niya an tanan nga Israelites. And that was precisely the problem. Kasi, hi Saul and his soldiers were viewing the situation with Goliath from a human perspective. Siyempre, asya gud an ira nakikita kan Goliath. But David bugto, gin-change niya an scene because David saw things from God's perspective. perspective. That 40 days bugto, waray ito dida hi David, diri iya api han line, an api han Israelites nga army, an iya mga bugto. Hiya, bunso hiya, hiya an ginsugo han iya papa nga maghatag pagkaon ha iya mga bugto. Ngan para kumustahon hira. And that time, first time niya nakita hi Goliath nga nabatian nga ginti-threaten an mga Israelites. Now, David saw things from God's perspective. And seeing things from God's perspective, bugto, that's the starting point of victory. Actually, dida pa la. Seeing your situation from God's perspective, that's the starting point for victory. And his challenge Goliath, di ba? Nasiring man hi David. Pagkadto niya, pagdulong niya han pagkaon, ha camp kasi waray na an iya mga bugto. Adto nira battle line. So, kumadto hira, kay, syempre, obedient man hi David an iya papa. Tapos, nabatian niya an mga threats ni Goliath. Nayakan man hiya ha 1 Samuel 17:26. "For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God?" Kasi kon hin-o ngani kuno an mapiperde hini nga battle, magigin slave. Kon maperde an mga Philistines, magigin slave hira han Israelites. Kon maperde an mga Israelites, magigin slave hira han Philistines. So, nasiring man ni David pagbati niya, "Hin-o ngani ini nga mga uncircumcised Philistines nga ginde-defy an ngaran ni Lord ngan an nation of Israel?" And take note, bugto, that when David said na an pag-call niya that uncircumcised Philistine, makikita naton why David had that godly perspective. Kasi ha Old Testament, may tinatawag kita nga Abrahamic law. Di ba? That uncircumcision, nag-i-indicate hiya hin covenant relationship with God. So, nasiring man ni David, "Who is this uncircumcised Philistine?" Karuyag sidngon, hin-o ba ini hiya nga giant nga diri man ini api an promise ni Lord nga ginti-threaten an aton God? Di ba? First time niya ito nabatian, bugto, ngan na-feel niya nga bagat waray ini hiya karapatan. Imo kaaway ba? Pero nasugad ka, waray ini hiya karapatan. Hi David, bugto, sugad. Why? Uncircumcised an mga Philistines, bugto. Karuyag sidngon, diri ra api an chosen people ni Lord. Godly perspective. Bisan hin-o ha Israelites, bugto, bisan an mga bugto ni David, waray ito makaisip nga, hala, oo, may-ada ngay-an Abrahamic law na covenant relationship. Di ba? Hi David, bugto, an nag-stand ha bug-os na mga Israelites. Truly, facing a giant is intimidating. Sometimes, bisan maaram ka na kon ano it ungod, tungod na-intimidate ka, nagpa-panic ka na. Tas di ka na maaram. Baga gin-adman mo hiya, tas pagkadamo han iyo exam, nawara ka. Di ba may mga sugad ito? Because facing a giant is intimidating. Nakaka-intimidate talaga. Goliath defeated the Israelites on fear alone. Waray pa ngani maginhimo hi Goliath. Nag-threat pa la hiya, bugto, perde dayon niya an mga Israelites. But yana, bugto, iibahon iton naton. Diri kita mapaperde han mga threats or an fear nga ginhahatag ha aton han kaaway. Because again, the significant fear is the significant strategy of the enemy against believers. An enemy naton, bugto, kaya ka la niya hadlukon. Pero diri ka niya kaya kaptan kon diri ka magpapakapot. To fell the giants in life, we need a spiritual perspective. Siyempre, we are not fighting against flesh and blood. That is why, an pinaka first line of defense naton, bugto, we need a spiritual perspective. Why is it important? Kasi like David, para ha mga Israelites, hi Goliath, big hiya. Pero kan David, Goliath was not always a giant. Why? Kasi hi Goliath, bugto, tawo la hiya. Aton mga kaaway, hito nga, kon tawo an imo kaaway, bugto, tawo la liwat iton hiya. Di ba, karuyag sidngon, In spiritual perspective, may kaluyahan ito niya. An aton enemy, may kaluyahan ito niya. May kaluyahan kita ngatanan. Bisan hin-o pa daw iton, kay hi Lord la an perfect. Sugad ito nakita ni David. Waray hiya magpasindak han dako man hi Goliath. Kay para iya, parehas la hira, tawo la hira, may kakulangan, may weakness, may strengths. So, diri sidngon, pirmi may-ada kita makikita nga rason para maperde an kaaway. And only those who see the invisible can do the impossible. Sugad ito ka-importante an spiritual perspective. Again, only those who see the invisible can do the impossible. That is why, nasiring man 2 Corinthians 4:18. So we don't look at the troubles we can see now. Rather, we fix our gaze on things that cannot be seen. For the things we can be gone, but the things we cannot see will last forever. And the greatest gift we've been given in the face of trials, bugto, nga pwede ako ngan ikaw magkamay-ada, it is faith. Faith. Faith, bugto, an nagin secret weapon ni David. Nasiring ha Matthew 17:20, "Truly I tell you, if you have faith as small as a mustard seed, you can say to this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you." Sugad ito, bugto, an encouragement ni Lord kapag kita may-ada faith. The greatest gift we've been given in the face of trials is faith. Unless we see God correctly, we won't have faith. Bugto, tanan kita may pagtapod. Tanan kita may-ada faith. The question is, where is your faith anchored? Kasi kun kan Lord, nothing will be impossible for you, an promise ni Lord. And that kind of faith is the key to winning spiritual battle. An maupay ha faith, bugto, nga gini-offer ni Lord, faith doesn't blind us to reality. Pag sumiring ka ngani, pag may problema ka, tas may nag-encourage ha imo, bugto, have faith. Kay nothing is impossible with God. It doesn't mean nga ginyayakan an imo cell leader or imo cell member nga ikalimti ba an imo problema. Have faith, parang, sagdi na la iton basta may God. No, bugto, faith doesn't blind us to reality. Pag sumiring ka ngani, have faith, sure that the problems we face may be bigger than us. Pag sumiring ka, have faith, diri ka gini-invalidate nga diri man dako it im problema, gutiay man la. Kay definitely, they aren't bigger than our Lord. Pag sumiring ka, have faith, bugto, diri niya gini-invalidate an imo feeling nga diri dako an imo pinagdadaanan. An iya gusto emphasize ha imo nga magpadayon ka, kay tungod mas dako hi Lord hiton nga problema. Again, faith doesn't blind us to reality. Kaya in every trial, bugto, ayaw naton kalimtian, first line of defense naton, an aton pagtapod kan Lord. Because again, all our problems or giants in life definitely aren't bigger than our Lord. Mas dako hi Lord. And only those, again, who see the invisible can do the impossible. If you want this promise, bugto, nayakan ngani Lord, small as a mustard seed la, kaya na nimo maka-move hin mountain. Pero ayaw liwat hiya ig-literal. Nothing will be impossible for you. Now, ano ba an role han faith ha battle ni David ngan ni Goliath? Ano ba an role han faith ha aton mga spiritual battles? Ano ba an role han faith ha imo ngan ha akon? Yana, especially kun may mga pinagdadaanan kita. We have three, bugto. First, an role han faith ha aton sarili. an role han faith ha aton circumstance, an role han faith ha aton God. Unahon naton with our first point. Ha verse 37, nayakan man. Aw, nasiring man hi Saul to David, "Go and the Lord be with you." Kasi nasiring hi Saul, ano, "Bata ka pa, diri ka makakaato kan Goliath." Hi David la bugto an nag-rise up hito nga time nga mag-ato kan Goliath. Kay diri niya kaya an nababatian ni Goliath, nga ginde-defy niya an ngaran ni Lord, ngan an nation of Israel. But because of David's perseverance, hi Saul bugto, waray na hiya nahimo kundi igpago na la niya hi David. That is why nasiring man niya, ha part ha 37, nayakan man, "The Lord who rescued me from the paw of the lion and the paw of the bear will rescue me from the hand of this Philistine." Saul said to David, "Go, and the Lord be with you." Siguro na-realize na liwat ni Saul, ala nga, ala, ginga-God na ako ni David. Siyempre, waray na. Kay tikang gud liwat hiya, di ba, bugto? Pero, this is worth noting nga pares kan David, dapat may-ada kita reason kun kay ano gusto naton mag-win han battle. Di ba, pakianhan ka ngan, kay ano man gusto mag-win han battle? Kay ha mga past victories ko, grabe kadako hi Lord. Pero paano kun waray ka mga past victories pares kan David? Di ba? It's really worth noting, bugto. Go and the Lord be with you. Kasi diri ka man igpapago ni Lord kun waray ka balon. Kun diri ka prepared. Hi David bugto, bisan young hiya, bisan hiya an youngest ha ira magburugto, hiya an pinakabata, diri pa sugad ka-experience ha battle, pero may-ada hiya maibubuga. Kay gin-prepare hiya ni Lord kun ano an ginhatag ha iya ha mga task. So, never invalidate kun gaano kaguti an task nga imo ginhihimo yana. Kasi if you are faithful hiton dida, malay mo, ginpe-prepare ka na ngay-an ni Lord ha mas dako nga battle. Now again, the role of faith, specifically ha pinakauna naton nga point, is our self. Ha verse 38, nayakan man didi. Then Saul dressed David in his own tunic. He put a coat of armor on him and a bronze helmet on his head. David fastened on his sword over the tunic and tried walking around, because he was not used to them. "I can't go in this," he said to Saul, "because I am not used to them." So he took them off. Imagine, bugto, kaguguti ni David. Tas ginpasul-ot ni Saul an iya armor. Tas ginpalakat niya. David fastened on his sword over the tunic and tried walking around because he was not used to them. Try to imagine, bugto, kun ano an fitting han armor ni Saul kan David. Di ba? Tas gintrinay niya paglinakat kun okay pa ini hiya. Saul tried to put his armor on David, but it didn't work. Why? Because he looked at the battle purely in natural, outward terms. Ginpago niya hi David ha battle, pero waray niya ka-internalize maupay kun ano ba an purpose han iya pagpakadto kan David. So, nasiring hiya, "Sige, papakadtuon ko ikaw, pero dapat may armor ka." Kay syempre, hi Goliath may armor gud. So, ikaw dapat may armor ka gihapon para bisan naman pagkita niya imo. Bagat warrior ba ini? Pwede ma-consider. So, yun. Bugto, waray nag-work. Kasi again, an pagkita ni Saul, diri pares han pagkita ni David. Saul's armor did not physically fit, did not physically and spiritually fit David. Physically, diri fit ha iya, spiritually, diri gihapon fit kan David. And often, people try to fight with another person's armor kapag ha ira battle naabot. Di ba? Kapag may mga battles kita bugto, most people try to fight their battles with another person's armor. Kasi bagat diri ka man confident han imo strength. So, kun ano an ginhimo ni ate ngan ni kuya, asya la liwat an imo ginhimo. Bisan diri na iton hiya para ha imo. Bugto, we can't meet our Goliath in someone else's strength. An battle ko, diri mo battle. An battle mo, diri ko battle. That is why we can't meet, you can't meet your Goliaths kun an imo paggiginamiton nga strength, tikang han imo sapit, tikang ha sulod han iyo family, or tikang mismo ha bisan diin la nga sources. We have to be who we are. You have to be who you are if you want to meet or if you want to defeat your Goliath. Na kaya nasiring man ni David, "I cannot go in this because I am not used to them." Diri ako gin-trained ni Lord as an army soldier. Iba an training ni Lord ha akon. Pero it doesn't mean nga waray victory iton hiya dida. So, he took them off. Bugto, it takes a lot of courage tanggalon iton nga armor. Na-imagine mo ba? Hi David, bata pa hiya, an pagkita han mga tawo ha iya, waray hiya strength, waray hiya maiibubuga. Ngan hi David, bugto, gintanggal niya an armor, ngan ginpapasul-ot ha iya. It takes a lot of faith and courage to do that. Pero, that is why, di ba, makaka-relate kita nga it takes a lot of courage to do that. Kaya may mga times, bisan diri fit ha aton, ginta-try ta na la nga ma-fit. Di ba? Kay syempre, inaawod kita nga bangin, hala, ginhatag na ngani ini ha aton, tas madiri pa kita. Bugto, it takes a lot of courage and faith nga ig-inline an imo ways ha ways ni Lord para magdaog ha battle. Di ba, hi David? "Because I am not used to them." So he took them off. Gintanggal niya, bugto. Nasiring man ni John Maxwell, "Faith enables us to see," oh, first point ngay-an naton. Faith enables us to see beyond the externals. This is our first point when it comes to self. Karuyag sidngon ha self, bugto, the role of faith ha aton mga self, it's self-awareness. Dapat maaram ka kun ano an physically ngan spiritually na fit ha imo to win the battle. That is why faith enables us to see beyond the externals. According to John Maxwell, to grow yourself, you must know yourself. Tama ba? To know yourself, to grow yourself, you must know yourself. Bugto, the toughest person to lead is always yourself. Pinakamakuri ma-lead, bugto, is an aton mga sarili. Kasi in the first place, diri naton kilala kun hin-o talaga kita. People seldom see themselves realistically. Pag sumiring ngani, "Uy, dati ka hini," tas what, "Uy, diri ha." Di ba, diri iton. Hala. If you don't look at yourself realistically, you will never understand where your personal difficulties lie. Kapag diri mo ngani nakita ha imo sarili kun ano ba talaga an imo strength ngan weaknesses, makuri mo ma-determine kun ngain ba talaga nagfi-feel an imo faith. Kasi bangin an imo weakness, ginhihinimo mo nga strength mo. An imo strength lugod, ginkikita mo as weakness mo. Di ba? Sometimes our strengths are determined by other people. Kasi hira nakakakita kun ngain kita nag-i-excel. Pero ikaw gusto mo la dinhi nga area. For example, ha iyo cell group, nasiring hi cell leader, "Feeling ko magiging preacher ka or magiging worship leader ka." Diri man, gusto ko la maging gen serve. Gusto ko la maging ushers. Ay, sinugad ka na la. Waray mag-in-cultivate. Mga guilty nga ako ito. Bugto, If you don't look at yourself realistically, you will never understand where your personal difficulties lie. Hi David bugto, maupay hiya nga example. It imo pagkitaa akon, bata pa ako, pero an nakikita ni Lord ha akon, warrior ako. Di ba? An iyo kasabot han pag-wield han butter, dapat may armor. Pero ako, iba an armor nga akon dara-dara pag-ato. Bugto, dapat may-ada ka self-awareness. Dapat ngani mas dako it aton self-awareness kaysa han imo pagtapod han skills na may-ada ka. Di ba, ha iyo workplace, mapakiana, "What are your strengths? What are your weaknesses?" "I'm good at public speaking. I'm good at this, that." Pero waray ito may masiring, "I am self-aware han akon weaknesses and strengths." Hala, ibahan naman naton. Self-awareness is the key to victory. You won't recognize your strength and weaknesses kapag diri mo nakita imo sarili kun ngain ni Lord gusto ka magin. You won't find and correct your blind spots kapag diri ka magin self-aware. And if you can see all these things, you won't be able to lead yourself effectively. Bangin damo na an imo na-miss nga opportunity kasi diri mo nakikita an imo sarili dida. Bangin damo na unta an gusto igpa-experience ni Lord ha imo, pero nagdiniri-diri ka. If you want to become a self-aware leader, according again to John Maxwell, you've got to be an intentional learner. Di ba ha purpose-driven life, hi Rick Warren nag-introduce ngadto han SHAPE. Kasi para makita mo kun ano nimo strength and weaknesses, may-ada ka mga ig-challenge mo nimo self or igte-test mo, "Good ba ako hini or diri?" Kun diri, take kuno ito as an experiment. Ayaw hiya ig-take as your failure. Kay nag-aaram ka pa man la kun ano an strength ngan weaknesses mo. And that's really a good point, bugto. If you want to know your self, know your shape. So just like David, an perfect example talaga naton didi nga may self-awareness, hi David. God has designed you with your assignment in mind. Ha ginbuburod ka pa la ni imo mama, hi Lord may plano na ha imo kun magigin ano ka. And you were designed, bugto, to be assigned. Again, you were as designed. You were designed to be assigned. Diri kita didi para magin pretty ngan gwapo la ha kalibutan. Ayan, nagpinan-minimiss you ka ha life. Bugto, diri. You were designed to be assigned. Aanhi ka yana, nalingkod ka ha imo lingkuran, pero may assignment hi Lord ha imo nga igahatag. Ngan kailangan mo ma-determine kun ngain iton. And thus, understanding your design is key to understanding your assignment. Kun diri ka maaram kun hin-o ka, kun diri ka self-aware kun ano nimo kaya ngan diri kaya mahimo, bugto, diri mo ma-understand an assignment nga ginhatag ni Lord ha imo. I am so blessed with the book again ni Christine Caine. Di ba, gin-share ko ha iyo? Kasi grabe an iya fire yana. Yana. Ha iya life. An gin-open ni Lord ha iya about human trafficking. An iya mga ginre-rescue nga mga kababayin-an, nga kuan na never kuno ito niya nakita ha iya sarili. But, di ba, something, malay mo, open liwat ni Lord ha imo ini nga part. Na pinan-rescue ka ngadto ha Georgia. Ha Lebanon. Di ba? So, may-ada ito pirmi hi Lord assignment ha aton. Hi David, bugto, para ha iya, an tanan nga iya an iya preparation, han shepherd pa la hiya, na-determine niya na asya ini an day nga ginhuhulat ko, kun diin ma-carry out ko an mga pinapahimo ni Lord ha akon because of His faithfulness han iya ginhihimo. If we want to exercise faith in our lives, we must let God's instruction and commands be our guide. An guide naton bugto, an word ni Lord. Diri an word nan bisan hin-o la nga nagyakan ha imo. In doing so, we will strengthen our faith greatly. Hi David bugto, kun makikita niyo ha 1 Samuel 17, kun babasahon niyo ngatanan, mismo an bugto ni David, gin-judge hiya. Giinaan mo ka didi. An bata, giinaan mo ka didi. Nagpinakiusyuso la kuno hi David. Pero kan David bugto diri. May purpose kun kay ano nahingadto iton hiya nga lugar. Again, our first point bugto, when it comes to ourself, the role of faith is self-awareness, and faith sees through the lens. Ay, nauna. Faith enables us to see beyond the externals. So, kita have a godly perspective or spiritual perspective bugto. May-ada pa ito beyond han imo nakikita. Verse 40, "Then he took his staff in his hand, chose five smooth stones from the stream, put them in the pouch of his shepherd's bag, and with his sling in his hand, approached the Philistine." So, gintanggal niya an armor nga ginpasul-ot ni Saul. So, an iya ginhimo, nagin hiya kun ano, an natural, ano an iya gingamit han iya battle, han mga lions ngan bears. Asya an iya gingamit. Kay an lions and bears bugto, para kan David, waray man ito pinagkaiba kan Goliath, di ba? An lion ngani pati bear, dako baya ito niya. So, sugad ito mag-isip bugto. Sugad ito mindset ni David. Parehas la iton hira kaaway. So he took his staff in his hand, chose five smooth stones from the stream, put them in the pouch of his shepherd's bag with his sling in his hand, and approached the Philistine. Kumadto hi David ha battle line. He looked David over and saw that he was little more than a boy, glowing with health and handsome. And he despised him. So, hi Goliath bugto, pagkadto battle line ni David, na-shock hiya kay an maato ha iya, sugad kaguti kan David. Ngan it's worth noting again, nga diri la hi Goliath na-intimidate kay bagan nagutiayan hiya ha iya. But ini nga mga Israelites, guti talaga, guti ba it ira pagkita ha akon? Goliath felt that sending David was an insult to his manhood. Grabe an pride bugto didi ni Goliath. Pero diri la sugad ito nanggagaling an iya kauriton. Parang ginguguti-guti la ba ako an mga Israelites? Kitaa la didi, glowing with health and handsome. Usa nga na-intimidate hi Goliath kan David kay gwapo hiya. And believe it or not, may mga tawo nga bisan waray ginhihimo ha imo, pinanaray ka ha iya. Ay, na-intimidate ka ha iya. Waray man niya ginhihimo ha imo. Di ba? True to life talaga ito. Yung pagkat may sumapit ngani ha imo, tas feeling mo pretty hiya, pagkat, kuwan na. Sa, tas nag-effort ka pa dito nga adlaw, tas yung pagkat, waray man niya effort. Di ba, pagkat, surok-surok. Di ba? O, dito niya. He looked David over and saw that he was little more than a boy, glowing with health and handsome, and he despised him. May mga sangkay talaga ito nga bisan pag-inanuhon, bisan nahahaggard, pretty la gihap. Inaano daw la ito nira. So, na-intimidate bugto hi Goliath. Again, Goliath felt that sending David was an insult to his manhood. Ikaw, bugto, kapag na-face ka hin giant ha imo life, ano an imo feeling dinhi, han nafe-feel ni David or an nafe-feel ni Goliath? Kan Goliath kuno. Di ba? Kan David, hino ka? Huy! Hino ka? Hi Goliath bugto, baga, grabe talaga an iya kauriton nga insugad-sugad la niya. Grabe an iya ego. Na-hit talaga. So when we walk by sight, this always leads to discouragement. Kun an imo nakikita ha imo battle yana, an nafe-feel ni Goliath, bugto, maybe you are walking by sight. Di ba? Ha 2 Corinthians, walk by faith, not by sight. So, an feel ni Goliath bugto, is an example han usa nga Kristiyano nga na-walk by sight. Uy. Kita na nimo sa faith. Sight, this always leads to encouragement. Walking by sight bugto always leads to discouragement. But when we walk by faith, God comes into the equation and that changes the results. Nagchi-change bugto an perspective, nagchi-change an season, nagchi-change an circumstance kapag nasulod na hi Lord. Paano? Just by walking by faith. Notice that David said nothing of the size of the giant. Never naton nabatian, nabasahan hini nga passage nga sumiring hi David nga nadadakuan hiya kan Goliath. Never. He was focused on the size of his God. Sugad iton may-ada spiritual perspective bugto. Nadako hi Lord kaysa han problema. Kay aton second point, an role han faith ha aton circumstance, faith sees through the lens of God's promises. Naaalala niyo kon paano gintawag ni David hi Goliath, ini nga uncircumcised Philistine? Kasi, halata dayon nga perde hi Goliath, kay diri man hiya api han promise ni Lord. Diri man hira api. An imo kaaway bugto, api ba hiton promise ni Lord? An grace ni Lord bugto available for all of us. Pero an makaka-claim la han promise, an nag-receive hiton nga grace. Kay ayaw ka intimidate hit imo kaaway. Do not be intimidated by your enemy. Kun hin-o man iton, kun ano man iton hiya. Kay mas dako hi Lord dida. So everybody else compared Goliath's size to their own, and that made Goliath big. Nadako an problema kapag ginkikita mo hiya ha imo human perspective. But David looked Goliath and thought he was too big to miss. Ha mga Israelites bugto, dako hi Goliath, kaya ayaw na kita pag-ato. Pero kan David, dako hi Goliath para ma-miss mo la. An imo enemy bugto, too big to miss. Kaya ayaw pagpaperde. Siring ha im sapit, lalaban tayo. Okay, mga palaban. Mga batang may laban. Pagbuwan na kita. Okay. So the difference is that David views this circumstance as amazingly similar to situations he has successfully faced. So, an circumstance bugto na nakita ni David ngadi, pag-try niya pagkita ha iya spiritual or ha God's perspective, waray pinagkaiba an laban han lion ngan bear ha laban niya yana. Is Goliath strong and mighty, able to destroy a man? So are the lions and bears, and David has faced them down and killed them. Di ba an mga animals na na-face ni David, kaya man liwat nira makapatay hin tawo? Pa-try daw kon lion. Di ba siya ngani iton kanda David? O kanda Daniel? Kakakadto ka, papakaon ka hit mga lions. Nakakapatay gihap it, yana ngani uso an rabid dog. Nadakop na. Di ba? Iton, it rabies bugto, ala. Mag-iha pa ngani ito, within 24 hours, diri ka ma-injectan, waray na ito pag-asa nga maupay. Sugad ito katindi it rabies. So, hi David bugto, sugad gihapon, waray pinagkaiba hi Goliath. Imagine, gin-compare la niya hi Goliath ha mga animals. Ikaw nga imo ginko-compare an imo enemy. Akon sapit. Ngain bugto nimo ginko-compare an imo enemy? Para kan David, kon naperde niya an lions, an bears, or ano pa man nga an mga animals nga nagkawat han iya ginte-tend nga sheep, kaya gihapon niya maperde hi Goliath. Now, the question is, an circumstance kaya ba naton ma-change? Kon nagkasakit imo mama yana, kaya mo ba hiya ma-change buwas nga diri na? Bugto, we can change our circumstances. Diri mo ma-change an kind of family nga ginhatag ni Lord ha imo. Diri mo ma-change an kind of trial nga ginhatag ni Lord ha imo. But this is the good news. When you can change your circumstances, change your concentration. When you can change your circumstances, change your concentration. Bangin man la may gintututdo hi Lord dida. So, ano nimo hihimuon? Shift your focus. Shift your focus. Why? It's not enough to try to stop thinking about our worries. Diri na effect bugto. Kapag aada ka ha imo anxiety, an paghinakanan mo la an imo sarili nga, "Stop na, stop na. Tama na. Diri na. Diri na ako." Diri it iya na effect bugto. It's helpful to keep a running list of good things to ponder. An kailangan mo igbit hiton dida, an imo mga past victories ngada kan Lord. Sugad iton ginhimo ni David. Di ba, gin-remind niya hi Saul nga, "Nakaya ko ngani an lions and bears. Asay pa ba hi Goliath?" So, remind your enemy, bugto, nga kon kaya ni Lord before, kaya mo gihapon yana. We need to consciously direct our thoughts to something new. Again, we need to consciously direct our thoughts to something new. Kapag pump up ka na yana bugto han mga negative things, I'll recommend this verse ha imo. Para akon, this is very effective. Philippians 4:8. Whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. This is the game changer for me nga verse kapag I am faced with a lot of negative thoughts. Ngan, ikaw, kun ikaw iton bugto, internalize this verse. Meditate on it. True, noble, right, pure, lovely, admirable, excellent, or praiseworthy. Kun waray ito dida ha imo thinking, tanggala ito. We need to consciously direct our thoughts to something new. Kay hasta diri it hiya natatanggal, diri mo ma-overcome an imo battle. Again, our second point ha aton circumstance, faith sees through the lens of God's promises. May promise si Lord ha imo. Verse 45. David said to the Philistine, "You come against me with sword and spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defied. This day the Lord will deliver you into my hands, and I'll struck you down and cut off your head. This very day I will give the carcasses of the Philistine army to the birds and the wild animals, and the whole world will know that there is a God in Israel. Also, those gathered here will know that it is not by sword or spear that the Lord saves, for the battle is the Lord's, and He will give all of you into our hands." Sana mapasa an confidence ni David ha akon ngan ha imo. As a believer, bugto, your ultimate hope relies not in the people and circumstances around you, but rather in the God who is above it all. Kita na mga Kristiyano bugto, may laban kita. Mga batang may laban, it mga taga-SFCA. Kay an aton ultimate hope, ada hiya ha solid rock. Ada hiya ha unshakable foundation. An promise kasi bugto ginhatag ni Lord ha aton. It is your right to claim that promise. It is one of the most powerful resources we have, yet it's one we tend to ignore. What is it na makikita naton kan David? Han iya pag-view kan Lord, bugto, prayer. Usa ha pinaka-powerful ha life ni David, kay ano kaya niya ma-overcome an tanan nga mga butang, may-ada hiya prayerful life. Pakitanong sa katabi, kumusta ang prayer life? Nanluluya. Ate, may battle. Pero an prayer life, medyo maluya. Bugto, kay ano prayer life? Kun ha self bugto, kailangan makita naton, magkamay-ada kita self-awareness that we see beyond the external. Sa aton naman circumstances, kailangan makita naton an aton circumstance ha lens han promise ni Lord. Paano naman ha battle an imo pag-view kan Lord? It is prayer that connects us to God. That is why, asya ito bugto an makikita naton ha life ni David. Our third point, to truly exercise faith in our lives, we must cultivate a prayerful lifestyle. This is one of the reasons kay ano madali kita maperde. Believe it or not, admit it to yourself, kulang po kita ha prayer life. Pero asya ini an pinakamakusog nga weapon ni David. Kay ano niya gin-meet an kaaway. Ano bugto an nagko-connect ha imo kan Lord? It's prayer. Kaya mo ba ma-reach hi Lord physically? Iga-hug mo hi Lord. Waray, diri hi Lord madaop ha imo. Diri hi Lord magpapakita ha imo. Diri hi Lord ma-text ha imo nga, "Adi na ako, kadi na." Bugto, prayer connects us to God. It is one of the most powerful resources we have, yet it's one we tend to ignore. So, pag-uli mo bugto, asya ini an aton ig-revive, an aton prayer life. Now, we always encourage one another nga magin prayerful. Pero ha prayer bugto, damo ito dida it included. Ngan one thing nga nami-miss out naton ha prayer, adoration. Adoration nga makikita mo nga strength ni David ha iya life. Ano ba an adoration? When you pray, bugto, nare-recognize mo ba kun gaano kadako hi Lord? Or ha prayer mo, diretso ka dayon nag-istorya kan Lord han imo mga pangangailangan? Ha adoration, it is the reverence and honor we give God because of who He is, which helps us to recognize the powerful God we are praying to. Ha aton prayer life bugto, nawawara an adoration. That is why diri naton nakikita nga kaya ni Lord. Ha adoration bugto, pagtikang pa la nin imo prayer kan Lord, when you recognize how big your God is, waray ito katumbas. Bisan gaano kadako an problema nga may-ada ka, pero dumaop ka ngani kan Lord without adoration, waray ka talaga mababalon nga encouragement dida. As we look at the book of Psalms, di ba? Especially mga worship leaders, favorite gud ito naton it book of Psalms. Sino an kadam-an nga nagsurat han book of Psalms? Hi David. Why? Hi David bugto, we see many prayers of adoration because David spoke of God's awesome deeds and declared His greatness. Hi David an usa nga example that David can look back and know that the same God who delivered him before will also deliver him now. Hi David talaga ito, ha iya mga Psalms bugto, dida mo makikita kon gaano hiya ka-connected kan Lord. Gaano gin-speak out niya kon ano an ginyayakan ni Lord. David knew that God's help in times ha past is a prophecy of His help in the future. Ha adoration bugto, ginre-remind mo hi Lord, nagre-remind ka ngada kon ano nimo mga past victories nga kaupod ni Lord. Di ba, "Lord, na-conquer ko, napasar ako, nagkatrabaho ako, nagsugad ako ini." Diri ito para ma-realize mo or para when you talk about your past victories, diri mo ginyayakan kan Lord nga, "Lord, di ba, bay nangalimtan mo, ginbuligan mo ako na akon board exam, ginbuligan mo ako makatrabaho." Di ba, nimo past victories bugto, diri ito para maalala ni Lord kon ano niya ginhimo ha past. Ginyayakan mo an imo past victories kan Lord para ma-realize ngan maalala mo nga kon kaya ni Lord before, kaya liwat niya yana. Para iton ha imo ngan ha akon. Diri hi Lord an mai-encourage nga, "Hala, oo nga yan. Buligan ko nga ini ikaw dan una. Sorry, sorry, sorry." You know, true yan na. So, hi Lord, diri ito nangangalimot. Ikaw it limtanon. Ako it limtanon. Correct. Di ba? So, ayaw bugto kalimti an imo mga past victories. Asya ito't imo testimonies. Imo testimonies, baga-baga gud ito't naka-sealed nga regalo ha imo. Ayaw gud wad-a. And when you pray, bugto, your perspective changes. Di ba nasiring kita? Kailangan ma-view naton an aton circumstance, an aton sarili, an mga butang ha aton ha spiritual perspective. An pinaka-key, bugto, integrating prayer in all aspects of your life. Because prayer, when you pray, your perspective changes. Nare-remind ka na nga, "Hala, dako ngay-an an akon God, dako ngay-an an akon Lord." Di ba, especially kon may mga worship songs ka pa, naton mga battle songs kanina ni Ate Ai. Ano pa, ay, pa otro. Battle belongs to God. Di ba? I'm gonna see a victory. Huy, victory! Ano na? We will all see a victory from the Lord. So again, integrate, bugto, integrate prayer into all aspects of our life. To truly exercise faith in our lives, we must cultivate a prayerful lifestyle. And ha prayer, bugto, reminds us who's with us. Ha prayer, nare-remind ka nga may kaupod ka man ngayan. Ngan an imo kaupod, powerful hiya. Whatever the giant's name, name it ngada kan Lord. Whatever the giant's name, there is more power in the name of Jesus. Ano name han imo giant yana, bugto? Ngarani iton. Ngarani. There is more power in the name of Jesus. So, ano nangyari, bugto? Hi David kumadto na ha battle line. Kaupod niya an confidence tikang kan Lord. Nasiring ha aton passage, as the Philistine moved closer to attack him, David ran quickly toward the battle line to meet him. David had the faith not just to talk, not just to renounce, not just to prepare, but also to actually draw near to the Philistine. Ikaw, pag na-face ka han imo battle, bugto, sugad ka ba ka-excited nga maperde nga dadalagnan mo tipakadto? David ran quickly toward the battle line to meet him. Sugad iton pagkaurit ni David nga maperde an iya kaaway. Not only did David fight Goliath, but he ran to meet him. Hin-o ito nga mga nadalagan, bugto, para maperde an kaaway? Only the giant slayers run toward the battle. Diri run pagawas, paiwas, run toward the battle. Kita, malaksi kita umiwas. Pero an mga giant slayers, bugto, run toward the battle. That giant slayer is you. He didn't attack, David didn't just attack his giant, he finished him off. Bugto, siring im sapit, you are a giant slayer. Ayaw kahadlok han imo enemy. Ayaw pagdalagna, bugto. Parehas kan David, David ran quickly toward the battle line to meet him. Didi naton mako-consider na an aton giant, bugto, diri naton gina-allow nga maka-tolerate ha aton. Yana, ayaw na ig-allow na an enemy, bugto, ig-tolerate ka. Kasi ha example ni David, he didn't just attack his giant. He finished him off. An giant, bugto, ginpi-face, ginko-confront, ginpiperde. Kay if you don't kill your giants, your giants will kill you. Kun diri naton ipiperdehon an temptations, an temptations, bugto, an ma-cover han imo kinabuhi. Kun diri naton kaya ma-face, ma-confront yana ito nga sin kan Lord, asya ito an magsi-slave ha imo. If you don't kill your giants, your giants will kill you. So finish them off. Perdiha ito. Sige. Only the giant slayers, bugto, run toward the battle. I believe, mga SFCA, mga giant slayers gud kita. Ala, maluya. Amen. David became the game changer when he appeared on the scene. You are a giant slayer. You are a game changer. Bugto, believe it or not, sugad ka ito ginhimo ni Lord. And game changers prepare their weapons of war. Paano mag-prepare? Dapat you are self-aware. Paaram ka dapat kun ano an mga promises ni Lord ha imo. And lastly, you are cultivating a prayerful lifestyle. Kun waray pa ito, bugto, ig-prepare na an imo weapon and step out in the name of the Lord. Bisan gaano kadako, mas dako hi Lord. Those who trust in the name of the Lord will have the ultimate victory. Naperde ba ni David hi Goliath? Reaching into his bag and taking out a stone, he slung it and struck the Philistine on the forehead. The stone sunk into his forehead and he fell face down on the ground. So David triumphed over the Philistine with a sling and a stone, without a sword in his hand. And he struck down the Philistine and killed him. An aton mga giants, mga bugto, dati la ngay-an hiya ha yakan. Salit ayaw pagpaperde. Mga yakan la iton, ayaw pagpaperde. Usa la ngay-an nga stone an kinahanglan. Usa la ngay-an nga weapon an kinahanglan. Just like hi David, bugto, may-ada kaya kita usa nga example about hi Daniel. Hi Daniel, nayakan man didi ha verse, Daniel 1, verses 4 to 5. "Train these young men in the language and literature of Babylon. The king assigned them a daily ration of food and wine from his own kitchens. They were trained for 3 years, and then they would enter the royal service." Ha Daniel 1, hano, bugto, hi Daniel ngan an iya three friends, hi Meshach, Shadrach, and Abednego, captives iton hira dinhi. So, nasiring man an ha ira, "Train these young men in the language and literature of Babylon." Karuyag sidngon, Kailangan nira ig-adapt kun ano an mga tutdo ngadto ha Babylon, an language, kay iba man an language ha ira ngan ha Babylon. Pero, nasiring man hi David ha verse 8, "But Daniel was determined not to defile himself by eating the food and wine given to them by the king." Nasiring hi David, sige, himoa na ni language, literature, or ano pa man dida. But when it comes sa pag-defile kan Lord, he asked the chief of staff for permission not to eat these unacceptable foods. Bugto, the Babylonians could change everything, but they couldn't change Daniel's heart. Bahala na kun ano an ma-change ha imo hini nga kalibutan. An pinakaimportante nga diri ma-change an imo kasingkasing. Why? It belong to God. An heart ni Daniel, an heart ni David, diri basta-basta napadara tungod it belong to God. Now, where is your heart? Ngain ito na-belong, bugto? Madali ba ito madara? David's heart for God made him a warrior and a worshiper. An Book of Psalms, bugto, an pinakapruweba naton kun gaano hi David ka-close kan Lord. This truly shows David to be a man after God's own heart. Kun gusto mo magin man, woman after God's own heart, dapat sugad kita, bugto, kan David. He cares about the things God cares about. Hi David, bugto, diri la nga solid hiya dida kan Lord, may pakialam hiya ha ginbutang ni Lord ha iya. David cares about his family. David cares about the nation of Israel. David cares about the God of Israel. Ikaw ngan ako, bugto, dapat may pakialam kita. No matter what kind of giant you may be facing, victory can be yours in Jesus' name. So, kun pagsulod mo ngadi, feeling mo perdido ka na, yana, ayaw ig-let an kaaway nga hadlokon ka niya. Kay yana, may weapon ka na. I request everyone to please stand.